Bakit? Tiwala, huy. Ito yung matagal mag-loading, pre. Inom muna ako tubig. Ay, thank you, Jaris. Dumaan ako sa ganyan, Perd. Wala, bawal tumawa? For fun lang, for fun. Ba't ka ba nakikipal? Ikaw ba tinatawanan ko? Sagot ka ng sagot, ah. Ay, thank you, Luke Maverick. Thank you, boss, Luke Maverick, Nilo. Uy, kang mag-ano dyan. Meka. Delete ko live ko. Taga-mungkada ka naman, Ibe. Taga-mungkada din ako. Sa past life ko. Bilis mag-jungle, oh. Solid to, oh. Basta ma-protect lang, basta ma-protect. Papasyon, okay na nang re-reset ng blue. Non-troll na ng hero, nire-reset pa. Wala ko retripard. Uy. GPD, tulong. Predicted. Bang! Azar! Shadow ka pa, ha? Mag-sorry, okay lang yun, tol. Huwag ka mag-sorry. Mga troller kampi mo. Ano ba? Ito na, Perd. Wait lang, kasarin ko yan. Patay ko 1-1, Perd. Wait lang. Uy! Alam ako! Mapak! Ultihan ko. Asar! Nakasar yan, tol. Oh. Sino yun? Ay, glowing na ako. Huwag ka na mag-glowing. Yung player talaga ako maglaro, eh. Ginibi nandiyan na. Ay, missing haya. Ayan lang, guys, focus muna. Lala nyo. Tara, sipa, JPD. Stun ko, JPD. Pero mo, wala shadow, oh. Kuha ka, third. Uy, ubos. Uy, grabe. Grabe kayo, Perd. W sa inyo. Uy, tumulong ka naman, Minsitar. Wala kang binabawas dyan, ah. Damage Queen? Ano yung phosphor? Ayos, ah. Uy, shoutout sa'yo, Low. Oh, shoutout sa'yo, kapitbahay ko. Gob-gob ka na naman dyan, Pewy ko. Naka-RG lang, Lon. Naka-RG lang si Oheb. Wala kami isa. Di baling ma-inlove sa'yo si JPD. Isarkasim mo daw, Carl, sa rin para umasim. Okay, okay. Wait lang, aasarin ko to, guys. Mamaya, mga asar ako. Para umasim, guys, aasarin ko yan. Aasarin ko yung mga yan. Sipa nga, JPD. Uy! Damay civilian naman ako, Perd. Di naman ako kita doon, Perd. Perd. Bakit naman, Perd? Di ako kita doon, Perd. Ikaw yung kita, Perd. Nakapag-gold plate ka doon, Minsitar? Nice. Nagamit mo yung space stall.
Ay, missing queen. Lang. Paglawing na ako. Oh, bakit? Bird, may sipa ka, bird. Tara nga, chow. Chow, sipa nga, chow. No, di ko asa rin yan. Bursyo! Bastard to. Stun ko. Second skill ko. Nag-inspire. Ang mga item dito, Ice Queen. Grabe tong guard na to, ng aura ng ayaw. Ano? Ano sabihin mo? Di na tuloy ah, na-choke. Na-choke si Idol. Bad wings daw ako, mag-bad wings. Wala bang good wings dyan, Ferd? Predicted ka, Ferd! Sayang. Sayang yun, Ferd. Down damage, tol. Farm lang. Keep farming, boys. Kasi baka JPD. Tara JPD. Kahit sino. Kaya ako ng boomers. Pwede na yan, 1-1. Uy, ina. Uy. Parakan niyo to. Oh. Ultihan ko. Ay. Asar! Asar guys! Asar! Legit asar mati kampe! Asar mati kampe tol! Asar yan lahat! Pati nanonood mabibisit! Ayoko mag-apart! Diba? Ubus sila, diba? Ubus sila guys dahil sa huli ko. Oh. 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 Iwan na yan, Winsitar, iwan na yan. Iwan yan, may ako natulungan. Ayun oh, slow ko. Slow ko, Ferd. Nice dad! Nice dad! Woo! WJP guys. Siyempre, naka-glowing kasi ako. Kailangan nila ako sa clash. NFT? Crypto yan ah. WJP guys, legit. Phosphor mo. Wait. Ano yan? Throw? Okay lang. Bakit? Nagkiklaro. Di ba pag wala ako sa clash guys, hindi nila kaya. Parang dito baliktad pa ulti ko niyan. Yung kapag sumama ako ah. Iba rin impact ko talaga eh. Impact ko rin talaga sa laro guys. Iba eh no. Lang. Ba't nainis ka sa akin? Kapag tayo dito uy. Huwag ka mainis. Kung kalaban lang kita, kinombo na kita. Lala! Katamad! Lordy, tara Lordy.
Spy mo na lang, Japectus. Ay, pwede yan dada. Pag sumilip. Uy, ano yung asar? Palayo ah. Ayan, Pards oh! Solid! Solid! Unreal. Stun ko, cancel. Ay, sorry. Oh. Kaaway niyan. Sino kaaway niyan? May imaginary kaaway yan ah. Pwede ka, Gwyn. Uy, dikit, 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 dikit. Ba't di ka dumikit dun, Chu? Anong ginawa mo dun, Perd? Ay na, main B na. JPD talaga. JPD talaga. De La Cruz. Uy, ulo, niyabangan ako ng kaya dito. Pawi mo, pawi mo. Ganda na skin mo, Sayat. Kalakin naman lang. Ay, send na. Last G kami guys. Last G. Inabangan ako guys. Lala. Map awareness. Putik na map awareness yan. Malay ko ba? Assassin na. Assassin yun. Di na nag-dep.